Şükürler olsun Rabbimize, bu facialı vaqitlerde bu caminiñ işleri var da, o bize göñül bere. Onnen meşğul olaraq hayatımız o qadar qorqunçlı körünmey. İşleri başlayanda yabancılar bunı klub etip qullanır ediler. Bütün Qırımın içinde olduğı kibi biz olan, olar qoşan şeyleri epsini köçürdik. Eski sıfatına ketirdik. O caminiñ içindeki yazılarnen etsek, ondan soñ tek fenerler, acayip yaraşıqlı fenerler aldıq, olar assaq, içi tamam demeye mülkün, kilim, maqatlar sımarlanacaq, ketirecek, qoyacaq, işi bitti. Soñ tıştan başlaycaq, qısmet olsa.